Tostoc'h un tammig. Ya. Ur paotr yaouank lenn oa e foar yen e Kastell. Tout e gamaraded oa kavet kamaradezed gantañ. Hag 'benn ar fin mestra en oa kavet unan o brav ivez mestra da vont war ar manechoù, war an tost-tost ha goude-se les chenilles, e stalioù da hein Tostoc'h c'hoazh. Ben, defo da gounit un dra bennak eo paset mat tout an traoù. Ne jeu e oa spontus mestra. Me 'meus bet chañs, me 'meus kavet unan d'ar re vrav ha tout. Ha goude-se, là, oh ma mestra, marteze 'meus ket pedet anezhi da zont da welet pelec'h emaon o chom, kar bremañ 'meus un tamm lojeiz aze e-kichen. O itourounet tout ha là ya dezhañ diouzhtu. Ha pa oa gavet en ti, oh brav, tout an traoù, e lavaras dezhi, oh marteze e tomm dit peus demet dilamm da vantell, o feiz ya ha, amañ aze chofaj mat krell a-blez. Ha neuze, ober koulzet emañ azezañ ya marteze neuze lakaet da da gontañ un dra bennak, oh va Doue, ur bern traoù oa da gontañ ne jeu oa. Ha goude-se e lavaras dezhañ, eñ lavaras dezhi, met kontant bezañ gelchenn lac'hat da gouloù ez oa he c'horn c'horn a sal, o feiz e gêr emaout hein, grez giz ma kerez. Hag eñ da lakaat e vrec'h etre gouzoug ar plac'h hag a wel a dezhi, c'hoant 'ma diskouez dit pegen sklaer oa va mont am boa prenet deoc'h.